Doli bach yn eistedd mor dden ar brig y pren, a'i hyn o'r Nadolig pwy a wyr. Clychais a... Test arall, yn yr ymgyrch drosedd ar droswyr Nadolig, gan ddymuno blwyddyn newydd dda i'r bobl rydyn ni'n protestio yn ei herbyn, a dy'r un pryd ydyn ni'n galw ydyn ni'n fabwysiadu polisi dwyieithog. Ni'n targedu Cymdeithas yr Iaith heddi, a heddi ni'n mynd i fod yn targedu cwmni Floren. Drwy'r flwyddyn diwetha mae aelodau Cymdeithas yr Iaith wedi bod yn rhan o'r ymgyrch i newid y sector breifat, a ni wedi bod yn targedu 2 gwmni gwahanol bob mis. Yn hela llythyron iddyn nhw, yn picedu iddyn nhw, a yn gofyn am ymateb nhw a beth nhw'n mynd i wneud i roi hawliau i bobl Cymru a rhoi gwasanaethau Cymraeg iddyn nhw. Felly heddi ni'n mynd draw at Oren. Ni wedi cael ymateb wrthyn nhw yn dweud bod nhw'n mynd i meddwl bod nhw'n mynd i roi ystyriaeth i'r peth amdano rhoi gwasanaethau Cymraeg. Ond wrth gwrs ni wedi clywed hyn, sawl gwaith o'r blaen wrth Oren. Ni wedi bod yn ymgyrchu gyda Oren ers blynyddoedd bellach. A Vodafone hefyd i ni'n targedu y mis yma. A wythnos nesaf yng Nghyfyrddin byddwn ni'n targedu Vodafone. A hefyd wrth gwrs i ni'n meddwl hoiad am yr Elco yn fuan iawn o'r cynulliad, a dyma fydd yn trosglwyddo pwerau i Gymru, a i ni'n gofyn am yr holl pwerau dros yr iaith Gymraeg yn cael eu trosglwyddo i Gaerdydd, fel bod y sector breifat, bod bobl yn gallu cael yn y mesur iaith, bod yna hawliau i bobl yn y sector breifat. A mae bobl fel Oren, dyn nhw ddim yn mynd i wrando nes bod ni yn cael deddf yn y sector breifat. Mae'n holl bwysig bod ni yn cario ymlaen i roi pwysau arnyn nhw a pwysau ar cynulliad hefyd. Fel bod ni'n cael mesur iaith cyflawn bydd yn rhoi hawliau teg i bobl Cymru ac yn normaleidio'r Gymraeg yn ein bywydau bob dydd ni, a bod yn rhan real o bywyd ni o ddydd i ddydd. Felly hoffwn ni groesawu Sion Corn i ddechrau. Rhowch bach i Sion Corn. Mae Sion Corn wedi cael lot o lythyrau leni eto wrth bobl Aberystwyth yn gofyn am ffonau symudol Oren, ond wrth gwrs dyw y gwasanaethau Oren yn darparu ddim ar gael yn y Gymraeg. Felly mae Sion Corn yn mynd i fynd draw i siop Oren nawr a cyflwyno i ofynio ni iddyn nhw ar ran Cymdeithas yr Iaith. Felly Sion Corn nid i arfon y ffordd, sgwelwch yn dda. Mae Sion Corn yn mynd mewn i gyflwyno'r llythyr nawr i'r siop Oren a cyflwyno'n gofynion ni gyda ni fan hyn yn llythyr a gofyn iddyn nhw arwyddo'r llythyr a danfon at Oren yn ganolog. A'i hyn o'r Nadolig pwy a wyr. Ant yn dawel yn ei cwsg drwy'r oriau bach, a breuddwyd fwyn yn gofyn ar am Santa gyda'i sach. Daw teganau lawer a phwy oer o ble, a sŵn ei chwerthin hapus a glawir dros y lle.